Solo, eh? Solo in area. Chi è il 9? Nicolò, sì. Bravo.